the Lord, Jai Masih sabke. Prabhu Jisu Krista ke dhanyabad di ase. Aji aru ekbar apni khan la maje te ekta interesting topic loi kena ahi kena ase. Aru ami khan laga kotha aru ami khan laga kam laga bishoy te ami khan aji sabole ase. Kile ami khan laga kotha aru ami khan laga kam tu bishi important ase, aru etu biblically ami khan sabo, bachan pra ami khan sabo ki etu kile iman aji important ase. Aji te ami khan hobo bi pare ki ami khan aji etu Ishwar laga bachan na najani kena bi thakibo pare. Ami khan kam ke important dia, ami khan life tu balance na thaki kena ja laga jibon bi thakibo pare. Etu karne aji juntu bachan ami khan sabole ase, etu bachan pra ami khan sikibo ki ami khan laga kotha aru ami khan laga kam ke kenaka balance kuri kena ami khan laga Christians life tu ba Christians life journey tu ami khan kenaka age loi kena jabole ase. Etu karne apni khan ke onurod kuri ase, apni khan etu video te continue thakibi, apni khan etu video ke sabi aru apni khan etu video ke sai kena jodi apni khan ke bhal lagise koise bole mane apni khan etu subscribe kuri dibi etu channel ke, aru apni khan ichha kuri ase bole mane etu teneke like aru comments khan bi kobi, apni khan kuntu buja nai koise bole apni khan comments khan bi dibi, aru apni khan etu video pra apni khan faida hoise bole mane dusra manu khan ke bi share kuri dibi koi kena etu onurod kuri. Ahibi, aji ami khan etu video ke shuru kuribo. Then Matthew chapter 7 verse 21 pra 23 tak ami khan sabole ase. Video bishi lamba hoi jabo, etu karne part 1 aru part 2 kuri kena ami khan etu kuribo. Aru aji laga bhag tu hoile tu part 1 te ase. Bachan 21 ke ami khan aji tu hoile tu sabole ase. To moi bachan 21 te poribo de. To, "Not everyone who says to me, 'The Lord, Lord,' will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven." Ishwar laga bachan te clearly koi kena ase ki jun manu na moi ke Prabhu, Prabhu koi, etu khan to hoile tu sob swarga rajya te pravesh nokoribo, parantu Baba Ishwar laga ichha ke pura kora he swarg te jabo koina Ishwar laga bachan te koi ase. Etu karne moi laga mitra khan, moi laga friends khan, moi apni khan ke kobole mon thaka to hoile to aji bishi enaka manu khan ase, juntu manu khan to hoile to nije ke duita rasta te tai khan dhoka di ase na. They are deceiving themselves in a two ways. Okay? Poila to hoile mane manu khan enaka bhabna kore ki moi to biswas kore koi kena. Na, moi Ishwar ke koi na, Lord, Lord koi kena, Prabhu, Prabhu koi kena, etu karne moi to safe ase, moi to bachi kena ase koi kena koi. Aru then kunba to enaka bi bhabna kuribo pare ki, "I can do anything what I want to do," na, moi sob koribole paribo, ki ki moi koribole mon ase koi kena, enaka bi tai khan to bhabna koribole pare. Na, moi sob commit kuribo paribo, alag alag bostus khan, na, ji khan, kenaka kinds laga, alag etu sins khan hoile moi commit koribole paribo, koribole paribo koi kena hoile to tai khan biswas kore na. "I do not have to obey the Christ." Moi Prabhu Jisu Kristo ke biswas nokorile bi hoi jabo. Moi Prabhu Jisu Kristo ke biswas to kuri ase, Prabhu Jisu Kristo ke palon nokorise koile hobo, tai laga agya palon nokorise koile bi hoi jabo. Aru khali moi Ishwar, Ishwar koise koile hoi jabo koi na, enaka kori kena bi kunba to nije ke hi dhoka di kena thaka manu khan bi ase. Etu pra ami khan bachibo lage. Aru dui manu to hoile to, alag ekjon manu to hoile to, tai khan nije ke dhoka di ase, ekdom etu laga opposite side te na, etu laga opposite side te tai khan nije ke dhoka di thaka to hoile to, kam kori ase koi kena, moi bhal kam kori ase, etu karne moi to bachi jabo na, moi bahut bhal kam kori ase, aru etu karne moi to aji bachi jabo koi kena tai khan etu bhabna kore. Aru dusra manu to hoile to, tai khan to hoile to ki kore koile mane, tai khan laga outward appearance ke sai kena, tai khan laga bahar laga bahut bhal to sai kena, tai laga behaviors khan ke sai kena, tai khan kobo, "It's okay, moi bhal ase, moi nischay safe hobo, moi nischay swarg te jabo," koi kena tai khan to hoile to etu kore. Hoile bi tai khan to hoile to na, Prabhu ke, tai khan to Parmeshwar ke grohon korise koi kena tai khan etu koi kena, "Oh, okay, sob thik ase, eta to moi khushi khushi koribo paribo," koi kena etu kore. Enaka para duita na, dui kisim te ami khan ki kore, deceive kore, ami khan nije ke dhoka de. Etu dhoka para ami khan bachibo lage. Etu karne Prabhu Jisu Krista para na Matthew chapter 7 verse 21 te koise na, tai siksa dise ki na, khali only those who call me Lord, Lord, khali moi ke Ishwar, Ishwar koi kena mata khan to hoile to, etu khan to swarga raj te pravesh nokoribo koi ase. Kile mane tai khan to Ishwar ke, khali Ishwar ke Lord, Isor, Isor koi kena mate. Hole bi tai khan tu hole Isor laga bachan te ki koi kena ase, Isor pra ki agya di kena ase, heitu agya ke hole tai khan tu palan nokore. Etu karne he tai khan tu hole tu kote jabole ase? Tai khan norok te jabole ase. Tai khan tu bhal kam pra etu bachibole nohoi. Tai khan laga hosa biswas tu nohoi. Etu karne tai khan tu kot jai ase aji? Norok phale jai ase, my dear. Etu pra ami khan bachibo lage. Ami khan la kotha aru ami khan la kam tu hole tu bahut important ase. Uddhar tu ami khan la jibon te pabole mon ase koile mane ami khan laga jibon te ami khan laga bhal kam aru ami khan laga biswas tu logote jabo lage. Kile mane James laga pustak te 2 odhyay 24 pod te koi ase, ami khan laga kam aru ami khan laga biswas tu logote jabo lage, ena koina koi kena ase. Etu karne logote thakibo lage. Khali ekta side te saise koile mane etu tu nohobo. What does it mean? Etu laga matlab tu ki ase aji? Ami khan te through bhal kam kora laga tu, etu laga matlab tu ki ase? Etu laga matlab tu ase, ami khan Prabhu Jisu Kristo ke fully obey kora tu, pura completely ami khan nije ke surrender kuri kena tai ke, tai la kotha mana tu he ase. Praise the Lord. Etu karne ami khan laga bhal kam, ami khan laga bhal kam pra ami khan ke etu proof de ki ami khan tu hole tu hosa, amar biswas tu hosa ase koi kena. Etu pra ami khan laga biswas tu hole mane hodai din na bhal kam korte tu ki hoi, uthi kena ahe. Aru jodi ami khan laga bhal kam ase koile mane, aru ami khan laga bhal biswas ase koile mane, titya hole tu ami khan nije ke dhoka nade, ami khan Ishwar laga bachan onusar te chali kena jai ase. Etu karne James chapter 2 verse 14 aru 14 para loi kena 17 tak ami khan saise koile mane pai na, without faith na, biswas bina kam tu hole mirtu ase koi ase. Kam biswas nai koile etu bi dead ase koi ase, English te koi ase, etu vain koi ase, eku bi labh nai koi ase. Etu karne ami khan hole tu balance rakhibo lage. Ami khan laga kam, ami khan laga kotha, ami khan laga kam etu tu balance thakibo lage. Etu bishi important ase ami khan laga jibon te. Hebrew chapter 11 verse 6 te koi ase, "It is impossible to please God without faith," koi ase. Jodi apni aru moi logote biswas nai koise koile mane ami khan Ishwar ke ketia bi khushi kuribole naparibo koina koi ase. Etu karne biswas tu hole bishi important ase ami khan laga jibon te thakibo lage. Etu para biswas para jodi ami khan nochole, ami khan logote biswas nai koise koile mane ami khan Ishwar ke, Ishwar laga agya ke bi ami khan palan kuribole naparibo. Etu karne biswas tu bishi important ase na. Prabhu ke nokore koile mane ami khan born again hua nai koise koile mane ami khan Prabhu Jisu Krista laga juntu right teachings ase, etu right teaching ke ami khan follow kuribole naparibo. Etu karne ami khan tu ki hobo lage? Ami khan Prabhu Jisu Krista ke ami khan laga jibon te loi kena ase koile mane ami khan ki hobo? Pavitra Atma ami khan laga jibon te dwell kuribo, ami khan laga jibon te thakibo. Aru Pavitra Atma ami khan ke madad kuribo Prabhu laga kotha ke manibo karne, Prabhu laga kotha ke janibo karne, Prabhu laga kotha ke chinibo karne tai ami khan ke madad kuribo. Etu karne verse 21 te Prabhu Jisu Krista para koise, "Khali moi ke Isor, Isor koa tu kun bi sorgo rajya te najabo, khali hetu manu jabo, juntu manu tu Baba Isor laga ichha ke pura kore, aru Baba Isor laga ichha ke pura kuribo karne ami khan logote bhal ekta true faith lage, hosa ekta biswas lage, ami khan logote bhal kam lage, etu dwara he ami khan Baba Isor laga ichha ke pura kuribo paribo." Etu tu hole tu Prabhu Jisu Krista laga kotha ke ekdom rightly mani kena ja tu ase. Khali Isor ke chini loa tu etu important nohoi, khali Isor ke jani loa tu important nohoi. Ami khan jani kena ase, Bible te ami khan saise koile mane na, bhut pret khan bi na Isor ke jane aru tai khan tu kape koi kena ami khan sabole ase. Bhut pret bi Isor ke jane aru tai khan bhoi pura kape koi kena ami khan sabole pari ase. Etu karne khali Isor ke jana tu nohoi, Isor ke jani kena tai laga bachan anusar te choli kena ja tu he sabse mahatvapurna ase. Etu karne ami khan laga nije ke judge kuri kena ami khan sabo lage, aji ami khan kuntu disa te choli ase. Khali Isor ke Isor, Isor koa laga ase na, Isor laga hosa bachan ke loi kena ami khan ja laga biswasi ase na? Etu karne ami khan nije ke dhoka na di kena, hosa teaching ke loi kena, Ishwar laga bachan ke palan kuri kena, ekta true biswasi hoi kena ami khan age jabo lage. Etu para to Ishwar laga mahima hobo, Ishwar laga prasansa hobo. Apostle Paul para Corinthian laga pustak te koise, moi nije ke disqualify nokuribo karne moi mehnat kuri kena age jai ase koi ase. Etu karne ami khan bi mehnat kuri kena age jabo lage, jate ami khan nije ke disqualify nohoi. Ekdin Ishwar laga age te, Ishwar laga usor te ami khan disqualify nohoi kena, Ishwar para etu kobo nalage, "Evil doers khan moi laga usor para jai jabi," enaka nohoi kena, Ishwar para ami khan etu kobo lage, "Oh, my faithful and good servant, come to me." Moi laga usor te ahibi, bhal aru faithful servant koi kena ami khan ke Ishwar tu welcome kuribo lage. Etu din, etu homoy to kiman bi bhal hobo na, jetia ami khan together Ishwar laga mahima aru prasansa kuri kena jai thakise koile mane ekdin ami khan nischay ami khan laga jintu lakshya ase, etu lakshya te ami khan pahunchibole pare. Praise the Lord. Etu karne apni khan ke dhanyabad di ase, apni khan etu bachan ke hunise, aru etu bachan laga continue ami khan next video te ami khan etu sabole ase. Etu karne etu channel te continue thakibi, ami khan next video te aru apni khan logote log pabole ase. Jai Masih.